Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaa la a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. Nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Pa Modou, nte le ŋa request ke, bari n maŋ pare saayiŋ, I'm not ready. N maŋ pare, I'm not yet ready. Niŋ n pareeta waati wo waati n be a fo la i ye. I ko i be critical analysis ke la, go ahead and do that. N lafita le i ye a loŋ ko i mu hadamadiŋo ti, i maŋ ke Ala ti. I te nte tiɲaa noo la, i te i faŋo dadaa noo la, sako i si moo koteŋ tiɲaa. So, nte maŋ pare right now. Niŋ n pareeta waati wo waati, I'll let you know. Niŋ i pareeta n accommodate la wo time, i si n accommodate. Niŋ i maŋ accommodate nak, i maŋ ke Ala ti, and you don't own the airwaves. Nte maŋ lafi diyaamoo ye janjaŋ n niŋ i teema, n maŋ lafi baakaŋ fo la n niŋ i teema. Ŋa i horoma le, i be i la dookuwo la as a journalist, bari i maŋ right soto ka moo wo moo intimidate. Anduŋ nte, I consider this intimidation and I condemn it. Niŋ i be kacaa la horomoo to aniŋ duuma. Niŋ i fintita santo, i be horomantayaa niŋ jikku koteŋ yitandi la. N si ɲiŋ kalamuta ko, i maŋ nte daa de. N mu Ala la daafeŋo le ti. N mu hadamadiŋo le, Ala le ye n daa. N be ke la meŋ ti, n te ke la meŋ ti, wo be Ala le bulu. Ite fanaŋ be ke la meŋ ti, i te ke la meŋ ti, wo be Ala le bulu. Hey, niŋ i be public, i be n na suboo, i be wo le nooma. And niŋ i ye a je Mai fanaŋ naata jaŋ, wo le mu a la flip-flopping ti. Wo le ye a saabu a naata jaŋ. Anduŋ n maŋ horomantaŋyaa tili la de. I want to confront you with evidence. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la kotenke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi ali ye naŋ kotenke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ politicienoo le miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Aniŋ journalistoo le miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ i ye a miira i be nte tiɲaa noo la i neŋo la, Pa Modou, i ka i faŋ ne neenee. I te feŋ noo la nte ma de. I te feŋ wo feŋ noo la n ma. Kaatu ŋa a je saayiŋ i ye horomantayaa le, i ye wo le naati n teema. N be i la kuwo tenkundi la le. Niŋ n pareeta waati wo waati, I will let you know. Niŋ i pareeta ka n accommodate wo time, you can accommodate me. Niŋ i maŋ pare accommodate la, wo tuta ite le bulu. I niŋ i la platformoo le mu. Bii i be keeriŋ, i ye i la platformoo soto, Ala be meŋ ke la saama, i maŋ wo loŋ. Woto, n be niŋ Ala le tu la. I ye feŋ wo feŋ fo nte ma, niŋ a seneyaata Ala yaa ko tooɲaa te, nte ye a faliŋ duniyaa, nte ye a faliŋ yawmal qiyaama. So, ɲiŋ ne be keriŋ, n lafita ɲininkaaroo le ke la atolu minnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi. Ɲiŋ radio jaŋ, ali be a loŋ na ko ntolu be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Waati jumaa le ali faamata Mamburi Njai too moyi la radio to jaŋ? Mamburi Njai miŋ ye a loŋ ko a too mu jaŋ tantaŋo le ti. Because miŋ ne keta, ate le be nuŋ na finance. Tili wo tili, Mamburi Njai, Mamburi Njai, Mamburi Njai. Ali ye ɲiŋ waatoolu bee kono kabiriŋ i ye a bondi dookuwo la, ali ka a too moyi jaŋ ne baŋ? Kaatu saayiŋ na feŋ te a bulu. Muŋ ne naŋ be bula la a nooma? N ko, m baaloo, m baaloo, ali ka a too moyi jaŋ ne baŋ? Aniŋ moo koteŋolu. Hey, niŋ i be public, i be na suboo, na suboo, i be wo le nooma. Aniŋ niŋ i ye a je Mai fanaŋ naata jaŋ, wo le mu a la flip-flopping ti. Wo le ye a saabu a naata jaŋ. Anduŋ n maŋ horomantaŋyaa tili la de. I want to confront you with evidence. Niŋ i ye n niŋ Ala bula wo la, that's fine. Because daa fula loŋ ɲiŋ ti. I ka a fo ɲiŋ ne daa fula tiyo. Kunu i ko teŋ, bii i ko teŋ. Kunu i ko teŋ. Anduŋ i ye miŋ bee fo Mai. Ndeysaan. Nte wo bee samba la naŋ. Saa a be daamiŋ ŋa ɲiŋ page o close le, nte wo faŋo bee samba la naŋ. All the evidences minnu ye a loŋ ko i be pile m bulu jaŋ. Kunuŋ, Mai ye miŋ fo Barrow ma publicly in my breakfast interview with Mai Fatty. Anduŋ wo maŋ ke ko n niŋ i kulloota le. That was an interview. I ko i maŋ a loŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti Mai. Mai, nte mu moo doroŋ ne ti Mandiŋ. Bari politicianolu ye ɲiŋ ne miira fo, moolu miŋ be i la partiilu to, itolu le taa mu wo moolu ti. Miŋ diyaata itolu ye, i be wo le ke la. Sooma i fiŋ, kunu i ye koyi, sinindi i ye wule. So niŋ i keta wo ɲaama doroŋ, moolu be bula la ali nooma le. A te ke la. A te ke la. Politicianolu, ali a loŋ ko moolu maŋ ke alu taa ti. Walla m bee ŋa deŋ ŋa ɲiŋ bankoo dadaa. So wo kamma la, too miŋ tuta jee, m maŋ taa feŋ ke la, m maŋ taa feŋ play la saayiŋ. Bari ndeysaan, Mai ka miŋ fo Pa Modou, i ye a miira fo i si ɲiŋ ke noo la. Mai, ite faŋo le ye wo ke i faŋo la, nte maŋ wo ke de. M baadiŋolu, wo le keta journalistoo ti, ate fanaŋ na kumakaŋo wo le keta wo ti, biriŋ Mai Ahmed Fatty ye audio taa, a ye a bula foɲoo kono, ate Pa Modou Bojang ye. Mai Ahmed Fatty aniŋ Pa Modou Bojang, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, i la ɲiŋ kuwo, a diyaamoo be siyaariŋ kendeke, kendeke, kendeke. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video jiibee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Bari niŋ ali be comment la, ali si a loŋ ko ɲiŋ bee mu Gambia diŋolu le ti. Ali ŋa a kata ŋa kuwolu dadaa, bari n kana kuwolu taa ŋa i tiɲaa. Pa Modou boyita daamiŋ, ali comment, ali ye a fo a ye ko i boyita jaŋ ne. Mai Ahmed Fatty boyita daamiŋ, ali comment, ali ye a fo a ye ko i boyita jaŋ ne. Ɲinnu moo fuloolu bee ɲanta ka muŋ ne ke puru seetaani kana duŋ i teema, anduŋ fanaŋ Gambia diyaamu ye a loŋ ko a be i teema, kanoo niŋ horomoo niŋ buuɲaa miŋ ye a loŋ ko a be i teema, a si tenteŋ noo ɲaadii le? Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. M baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii n na taabuloo kaŋ Active TV. M be duwaa la Gambia bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi jee waatoolu bee la. Gambia diŋolu be daa wo daa, m be duwaa la fo Alamaa Ala si kayiroo dii i bee la waatoolu bee la. This is Active TV Update.